كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Хаттар дара, ша марера дӀаяхана, хӀусамден оьгӀазъяхана, йоӀашца вистхуьлуш гучуваьлла шена. Шен интернет яц бохуш, шен узош кӀант ву, лакха ша хӀун дича бакъахь ду, истихарат дина, ша дӀайига тӀаьхьабаьхкинера. Истихаратана жоп хила герга дуй иза аьлла. БисмиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Уггар хьалха, зуда сиха хила ца еза, марера цӀа яха. ТӀаккха цхьацца бахьанаш лелош, шен семья, шен доьзал ца бохо хӀума дан деза цундела, цунна цхьа услови хӀоттийна, хьо цу хӀуманах юха ца валахь, хьо яккхий, ахьа нехан зудаберашца къамел деш гучудалахь, ша хьоьгахь Ӏийр яц, дӀагӀур ю аьлла. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, ялийна зуда а йолуш, шен зуда а йолуш, нехан зудаберашца царна къамелаш дийцар иза бусалба динехь мегаш хӀума дац иза, догӀуш хӀума дац иза. Иза лазар ду и цхьаболуш болчу нахехь, зуда ялийча и дуьсуш, чӀогӀа вон лазар ду и, вон цамгар ю иза, зудаберашца къамелаш дар дезаш, гӀуллакх доцуш, я яло дагахь вац иза, цкъа делахь а, шен самукъаненна, шен, ша лелийна долуш долу шен жахӀалалли чуьра, шегахь йолуш йолу жахӀалал дӀа ца йолуш, цӀоман лелош ду иза. Зуда ялийча а, тӀаккха нехан зудаберашца къамелаш дуьйцуш лелар. Иза догӀуш хӀума дац иза стагехь. ТӀаккха хилларг хилла даьлла и зуда дӀаяхача, истихарат дина, иштта кӀант хилча вузош жима, цӀенаш тӀаьхьабаьхкина хилча юхаяхар, юхайига гӀерташ хилча, истихаратана жоп хила гӀолехь дерг АллахӀ ву хууш, Ӏазза ва Джалла, цунна гӀолехь дерг хила герга ду иза. ТӀаккха хаттар дина ахь хан йолчух тера ду делахь а, тӀаьхьа делахь а. Иштта хьал ду, шен доьзалан барт бан хьаьжча гӀолехь ду. Дала Къуръан чохь барт бар гӀолехь ду боху, дӀасакъаьстачул а. Цундела юккъехь жима доьзалхо хилча, шайн барт хуьлу агӀо ян еза. ВаллахӀу таӀала аӀлам.